Allan! Sten! Tere tulemast esmakordselt Starfieldi videosse, see on see aasta kõige oodatuim videomäng. Kõige oodatum ja enim vist sellest viimasel ajal räägitud videomäng. Sellest on hästi palju räägitud, oota, kes see mulle kirjutas praegu? Sina või? Jah, ja me oleme kohe tõmmatud märuli keerisesse. Jah, kuidagi hästi on alanud see video siin on. See ei ole, me võime ära mainida, et see ei ole esimene kord, kui me seda salvestame. Viskan üks granaat neile sinna. Oba! See vend sai küll granaaga praegu, ei! Nii. Siin on, siin mängus on hästi palju sellistes situatsioonides, on neid plahvatavaid balloone, millega sa teine kord saad päris suure siukse plahvatusala siis tekitada. Mm-hmm. Ja siis teine kord saad isegi endast mitu level kõrgema tegelase saad päris hästi maha võtta. Kuule, kus sa lähed? Me enne kui me, vaata, sinu võtame kohe maha. Ops, nii, väga hea. Sest sa olid niivõrd pisikese eluhulgaga. Kas see on ka sinu jaoks üks kõige oodatumaid videomänge see aasta? Starfieldiga on olnud selline lugu, et algselt oli mul sellest täiesti suva. Mm-hmm. Ja siis ootamatult tekis mingi siuke pisikene huvi. Pisikene mm-hmm. selline haibi seeme. Ja nüüd ma olen tagasi selle juures, et see on okei. Okay. Mm-hmm. Vähemalt praegu. Aga kuna räägitakse selle mängu kohta, et ta võtab hästi kaua aega, et tööle hakata nii öelda, ja. Siis ma veel püssi põõsasse ei viska. Ja. No siin põõsaid küll ei ole, nii et sa ei saagi visata. Ja. Võib-olla teise planeedi peal. Oi, tere. Mul on selles suhtes sama teema, et see ei tekitanud absoluutselt mitte mingit elevust minus. Aga samas kui see nüüd väljas on ja ma seda mängin, siis ta aitäh. Nagu veits meeldib, aga samas ta jätkuvalt ei tekita minust nagu mingeid nii suuri nagu elevust siis, mm-hmm. et ta on hea mäng, ja, aga noh, ma arvangi, et ta on täpselt see nagu sen ütlesid ka, et on vaja aega selle mängu jaoks. Bethesdaga on selline hea lihtne värk, et sa üldiselt tead, mida oodata ja mm-hmm. suures plaanis nagu ka Starfieldi puhul pakutakse sulle seda tüüpilist Bethesda mängu, vaatad neid mudeleid, vaatad neid animatsioone, vaatad seda nagu ülesehitust, siis nagu ikkagi tuttav kraam põhimõtteliselt, mm-hmm. et ei ole mingit sellist üllatust väga. Need kosmose elementid muidugi on nagu uued ja pluss aga... see, et sul ei ole nagu otseselt seda minimappi siis, kui nii võib öelda. Oi. Ja olen sul see menüüdes nagu ringi käimine on veits juba konarlik. Mm-hmm. Et, see on üks asi, mida ma tegelikult nagu tahaks, et kas nad parandaks seda või siis, ma ei tea. Tahan midagi neist. Et leiaks mingi siukse nagu mõnusama lahenduse selles osas. Amp. Nii, aga siis lähme siia alla poole ja norime nende tüüpidega tüli rohkem. Ma loodan, et see Jeesus Kristus, et see... Tegelikult ma vist ei peagi siin olema. Ma ronisin ise siia tüli norime. Tegelikult anname sellele tüübile pasunas. Aga sa tahtsid enne näidata nagu actioni, nii et nüüd me saame näidata nii, seda. Meil on näidatud action. Mm-hmm. Siin on Jeesus, kui... Oi, see on nii sügav. Ai, kurat, see läheb ikka alla. Ikka alla, jah. Never mind. Aga never mind. Sa saad alla hüpata. Sul jetpack on. Või see on mingi gravitatsiooni osa võtab sul nagu seda... Nii, lähme gravitatsiooni. Ma ei hakka igaks üks praegu riski. Ei taha, okei. Okay. Oi, kuule me tahad sinna? No nii. Mis nüüd ütled? Titanium knife. Siin on klassikaline see, et vaata, ta ütleb sulle mm-hmm. value on mingi 1400 ja siis lähed kuskile poodi eest, annab sulle. Ma annan sulle kaks kreditsit selle eest. Uh-huh. Expert. Mis siin hästi huvitav on see nüüd, et see nii-öelda muukimissüsteem seifide mm-hmm. ja muude asjade osas on nagu siuke väike mõistatusmäng. Kui sul nagu siit tuleks see, siis. Skyrimis ja selles Falloutis on siuke nagu pigem lihtsama, okei, Falloutis tegelikult ei olnud väga lihtne, see
häkkimine või noh, uste lahti. No, jah, seal oli eraldi muidugi häkkimine, vist osad olid tavaline lockpick. Ma ei mäleta ka. Skyrimis oli see, et sa toppisid mingi junni sinna kuridi luku auku ja keerasid, kuni vibreeris. Ja. Just õiges asendis said selle lahti. Et siin on jah see, et sa pead nagu nüüd valima ja sul on nagu mitu siukest juppi. Yeah, baby. Mille vahel valida, et siis hakata sobitama neid sellesse nii-öelda lukku. Mm-hmm. Ja seal, et see nagu õige muster siis kokku saada, et see rõngas läheks nii-öelda tekiks. Mm-hmm. Et see on jah, siuke päris huvitav. Mul alguses päris mitu tükki läks pekki mm-hmm. ja siis see tavaliselt läheb kaduma see progress sul. Ja see, oi, mul on väike medpack vaja siestada enda. See on jah, hästi naljaks, et sa väga tihti unustad siin mängus ära selle medpacki osa. Mm-hmm. Arri on vaata asjaga. See on siis nüüd, oleme jälle selle jubina juures, millega see mäng ka algab, et sa näed nüüd seda visiooni siin jälle. Mm-hmm. Või ilmutust või mida, kuidas siin on. Oh my god, milline uus ja esmakordne kogemus. Mm-hmm. Aga see isenest on lahedalt tehtud, see mulle see isegi nagu meeldis. Mm. Lihtsalt ta nagu ei anna võibolla siis, kui sa mängu algul sisse lähed, siis see ei anna võibolla aimdust, et millega sul tegu on või nagu mis see nagu main story on selles mängus. I don't want to talk about it. Sa ei ole täna väga jutukas. Issand jumal, ärge tulge suhtlema. Kas me saame seda teha hiljem? Ei. Kui kindlasti mitte. What I had done. Not really having a conversation, but it was either you or him. It was, yes. Mm-hmm. Mul pole isegi õrna aimu tegelikult, milline see olukord oli. Me ei pannud väga hästi tähele seda. Sellepärast, et midagi juhtus siin väljaspool videomängu. Jah. Kuule, mis siis on jumal? Me oleme kuskil koopes, sa ei hakka siin... you know, igasugu asju olen teinud. Mm-hmm. Ja. Sa ei taha avaldada, et sa oled kaevur tegelikult. Mm-hmm. Lihtlabane kaevur. Ja, kuule, ei kipu nagu ütleme, et kuule, töötan virts auto peal. Mm-hmm. Aga kuule, igast asju teen. Ja, okei, okay. Vladimir ei saa teada. Mm-hmm. Kõrvalmissioone on siin nagu ka hästi palju siuksid eri variatsioonides. Näiteks mul endal ongi praegu käsil siuke kõrvalmissioon, kus sind pannakse veits tanki sellega, et sa pead hakkama Neon nimelises linnas väikseks narkomuulaks. Mhm. You got it. Ütleme, et loodetavasti. Jah, loodetavasti sellega nüüd see vestlus ka lõpeb. Tavaliselt mulle meeldib inimestega rohkem suhelda, sest see on nagu suke, ma ei tea, suke mulle meeldib mängudes palju jutustada. Või noh, rohkem isegi kuulda inimeste lugusid, aga praegu video kontekstis on natukene mõtetu, kui me raiskame siin tervisele ajalist. Just. Padistamisele. Nii, teie seal. Oota. Nii, väga tuus. Ise kogesin ühte siukest pedestaliku, ma ei tea, kas seda paagiks nimetada, aga ühesõnaga, ma lasin ühel siis piraadile siin selle hapniku balooni või sellele siin seljas õhku. Siis ta lendas siseruumis, lendas lakke kinni ja niimoodi ta ainult jalateid rippuma. Klassikaline video. Yeah. Ma nägin Twitteris, nägin ühte videot sellest, kuidas seal alguses kohe vaata, kui see selle mining planeetiga tulevad need piraadid ja sa esimest korda püssi kätte võtad, siis mängija võttis selle tema punase plahvatava ballooni. Raudselt saaks paremini seda olukord lahendada kui ma praegu, aga lihtsalt... Jeesus Kristus. Vahetele. Ühesõnaga, võttis selle punase plahvatava ballooni, viskas selle sinna laeva ette, mis parasjagu maandus, ja siis laev tegi ukse lahti, pani ukse kinni, lendas minema, ja siis eemalt nägi, kuidas sealt siis laevast kukuvad välja laibad. Pani selle vist Discordi ka, et pärast saad vaadata. Nii, kas... teeme selle pika tiiru ära suva. Nii, läksime siit, tulime siit.
Opa, jaa, lähme siit tagasi. Cool, cool, cool. Sul on ikka viitsimine. Väga lahe. Kas ma oleks saanud seda kuidagi moodi lähendada? Ma ei oska öelda. Kus sa täristad? Ah, sa oled seal. Sul on kindlasti granaate. Ei, mul on peaaegu täpne silm. 113 on tegelikult, vaatame. Söö seda, vaata. Nii. Nice! Ah, kurat, see on... Vahet ei ole! Las ta elab. Jah. Count yourself lucky. Ma hüppan raudselt mööda. Okei, okay, no siis lahendame selle nii. Jeesus Kristus. Pime on! Natukene pime on selle jaoks, ütleme nii. Tõsi, Veidi pime on pluss see, et... Praegu stuudio valgus peegeldab. Stuudio valgus, jah. See klassikaline päike paistis näkku. Päike paistis. Furious Orion. Nice. Okei. Okay. Nii. Nüüd siis võtame uuesti ette selle sama trippi. Kolkata tee. Nii. Nüüd me oleme õiges kohas. Nüüd saame jätkata seda fantastilist... Oh, Jeesus Kristus. Jah, sa siin ei tohi üle pingutada. Jah, muidugi. Kuna muidu hakkab, jah, see nii-öelda CO2 hakkab sinu... Issa, ma juba näen. ...tegelast rikkuma. Ah, sa pead puhkama või? Jah. Ma mõtlesin, et wait a minute, ma ei jookse. Okei, vaatame. Nii. Kas me oleme? Oi, me oleme väga over encumbered. Jesus Christ. New items. Oh my god. Jeez. Miks meil nii palju asju on? Sa mõtled, kus nad tulevad? Jah. Kus kohas see kaal tuli? Mm-hmm. Palju sinna oled? 60. Kas meil on? Oot. Sul on kindlasti kollase tekstiga asju vaja, sest need on ju alati hea. Jah, ma tahaks nagu maha müüa midagi. Seda me ei taha. Kus on... Oot. Ja sa ei saa siin müüa, ju. Ei, mitte müüa. No, maha pidata. Tõmbame väikse selle sisse. Siis me saame natukene juurde. Okei. Okei, mitte piisavalt palju too. Kus? Saara tuli siia. Saara tuli siia. Ei. Me ei hakka praegu rääkima sellest. Ära ignoreeri. I'd like to discuss this with you later. Nii, kas me saame rääkida sellest... Fine. Me ei räägi. Ma viskan lihtsalt ära. Ma ei... Goodbye. Mida me saame hüljata siin? Coachman Cutter on... Kõik on mingid... Issand... Ma ei saa ju ära panna mingid... Head kraami. Aga halb kraam on lihtsalt mingi kredima kilo, gramm või mis iganes ühik on. Equinox. Minu eest Equinox on mul mingi modified ka, selle võib troppime minema. Nägid seal on ühesõnaga, ühest asjast on juba laht saadud. Tee heid valikud, ainult heid valikud. Siin on muidugi hästi huvitav on see, et kui tavapäraselt on sul tegelane ülekoormatud, siis ta muutub aeglaseks, aga siin mängus siis hakkab sul see hapniku level hakkab ka tavakõnnakuga hakkab siis nagu madalamaks minema. Eks siis sa peadki vahepeal nagu puhkepause tegema. Et õnneks see nagu liikumiskiirus, kui see jääb nagu samaks, mis sul enne oli, või nagu normaaltingimustes, aga siis jah, see hapniku osa hakkab siis nagu kuluma. Jesus Christ, miks nii? Siin on kõik null välja arvud, see empty oxygen booster, viskame selle ära, sest ma ei tea, miks ma seda lihtsalt hoian. Viska kõik minema. Resources. Kõik resources, lihtsalt nii palju. 50 fiber. Aga kus juures mina isiklikult olen praegult üritanud väga palju panustada sellele kandevõimele tegelasel, sest seda staffi tuleb siin lihtsalt nii palju. Mass 4. Jah. No siis teeme lihtsalt, offerdame ühe neljase, ühe 350. Vaatame, palju me saame. 139. Lasta jääb. Jesus Christ. Jeesus Kristus, kas me saame, mida me... Tüütu! Kind of tüütu! Nii hea on. Coachman on sit pump.
Ion on siit püstol. 0.55. Suva. Võtame Kraken. Suva. Kõik, mis ei ole kredima. Värviline. Värviline. Rattler või minna. Modified mees. Sul on üks see veel vaja, siis sa saad balanssi. Võtame Modified meestromi, neid lendab kredi. Nüüd on nüüd sul hästi. Neid vedeleb igal pool. Jesus Christ. Ei, me ei hakka sinuga praegu suhtlema. Me tegeleme sellega millegi hiljem. Kodus. Tõmame. Tegeleme sellega kodus. Meil on vaja jõuda kosmosesse, sest selle mängu nimi on ikkagi Starfield, mitte mingi kuradi Cavefield. Kus kohas see? Nii, see oli siin kuskil üleval. Oh, Jesus Christ, appikene. Miks siin nii pime on? Aga sa saad ju teha fast travelit. Koopast või? Jah. Vist. Okei. Okay. Ei mine küll seda. Ainult siis avatud kaardi peal saad teha. Jee! Siin ta on. Siin on kosmonaut. See on sinu tegelane. See on minu tegelane, jah. No okei, okay, õnneks me oleme siin samas. Pumps, paneme tagasi selle. Weightlifting. Ei, me ei hakka mingid mineral depositsid siin otsima. Nii, nüüd me saame küll fast travelida. Seal on meie laev. Yes, Frontieri palun. Väike laadimisekraan, mida me näeme selle mängu jooksul päris palju. Nüüd sa pead take-offi tegema. Teeme take-off. Saame väikse kaadri sellest, kuidas me lästime kosmosesse. Laadimisaja. Väike laadimisaeg. Või see laadimisakem. Ekraan. Jah, ekraan. Loading screen. Tuus. Ei, aga see on väga oluline. Kuidas muidu sa saad aru sellest, et sa oled kosmoses? Nii, ja... Ja see on kosmos. See on kosmos. Me jõudsime. Siin saab tulistada. Kui satub ette vainulike laevu. Vaatame, mis seal on. Me saame sinna nende... Okei, okay, võibolla nende ei olegi mingi sellised asjad, mille juurde me saame lennata. Siin vahel kosmoses leidub hõljumas ka mingid maha jäetud laevu, mille peale sa saad minna. Mõned ei ole maha jäetud, nende peale saab ka minna. Mingi baasid lihtsalt. Ja siis saab ka seda nii-öelda lahingut kosmoses teha. Nii, ja kuidas me rändame siin? Läheme siia. Nii, siin ei ole midagi praegu. Kus sa tahad, et me läheksime? Alla poole. Alla poole, Alpha Centauri, set course, jump, let's go! Ja nüüd me ootame, kuni tekib see jump. Paneme cockpit view. Siis on nagu Star Wars. See on nagu päris. Mõtlen, kuidas nagu see, ma just enne ka mängisin seda kodus ja jäin mõtlema, et kuidas nagu see Star Wars jump ka nagu toimib, et kas sa lihtsalt liigud nii kiiresti läbi kosmose või on see nagu mingi portal üks ja... Ei, see on nii kiiresti liigud. Aga kui sa... Õige jää, sellepärast, et kasutasid seda selles... 8. osas ühest laevast läbi sõitmiseks. Aga mõtlenge, kuidas neil õnnestub niimoodi, et mitte kunagi ja mitte keegi ette. See on hea küsimus. Nüüd sa pead uuesti menüüse minema, et siis see landing nii-öelda teha. Nii, aga teeme selle landingu ära ja siis võibolla saamegi siin enam vähem nii set targeteri. Saame joone alla tõmmata ja näit viskame need artefakti tükid sinna hõljuvasse kerasse. Näitame ära, milline see suure jooneline põhilugu on ja mida täpsemalt on vaja siin avastada. The environmental conditioning skill decreases the amount of environmental damage taken. See on muidugi hea, et siin on veel üks see Ma ei mäleta, mis selle New Atlantis või mis New Atlantis on selle linna nimi. See koosneb ka muidugi kolmest erinevast seksioonist, mis on oma vahel ühendatud laadimisekraanidega. Tuletab meelde Fallout New Vegast veist, kus oli, et sa tahad sinu kindlasti saada ja siis on nagu pisikesed seksioonid lihtsalt laadimisekraanidega eradatud. Nii. Aga. Activate. Tavai. Paneme nüüd sinna. I'm jealous. I tried following up on some leads myself, but came back empty-handed. Need kostüümid on siin päris naljakad kohati. Embedded in a rock
or in the hands of an unsuspecting novel goods trader. Goods trader, baby. Tuus. Take care of yourself. Yeah, me ei äkki siksi suhtlema. Was there a concern that I would not contribute to the mission? No, of course not. Heakene küll, tõenäoliselt sa tahad, et ma suhtlen, aga tõmbame joone alla sellega, et lihtsalt vaatame natuke. Siin on seda avastamist ja tegemist on nii palju, et selle ühe lühikese videoga ei jõua isegi pinna pealselt seda kraapida seda mängu. Mm-hmm. Heidame lihtsalt magama. Just. Et kuna mäng on saadaval nii PC kui ka Xboxi peal Game Passis, siis ma usun, et päris paljudel on mõtekas see kas või kuuks jaoks võtta ja mäng ära proovida. Sa aru, kas sa siis tuad see, et kuidas ma magan? Jah. Haige perv. What the hell? Ta on peale tükkil. Okei. Okay. Selge. See on Starfield. Kohtume järgmises videos. Just. Tšau. Tšau.